lice prekriveno krvlju, krv na lišću, krv na korijenu. Ne osjećam uopće strah. Samo da me nešto boli. Nešto što ne razumije. Znaš, u snovima nemaš nikad mirisa, ali svaki put kad se budim iz tog sna, budim se u slatkom mirisu proljetnih magnolija i smradu izgorenog ljudskog mesa. I htjela bi plakati, a ne mogu. Southern trees